Hello friends song, Shillong Tir Formula Kokborok Today Target ni channel bwkhaktwi. Miyani salo 28 10 October 2024, Shillong Tir Formula Kokborok Today Target ni channel ni bwkhaktwi. Miyani salo to 5 house success wngkha friends song. Hwnkhe 26 October, 10 October 2024. 26 10 October 2024 ni salo bo 6 house success wngkha friends song. Norok ani video channel ni bwkhaktwi norok nugwi man tongna, miyani salo 5 house success, bwskang bo 6 house single rimani norokno, hit o pelek khaidi hinwi, single hit o pelek khaidi hinwi success wngkha, 68 phaio FR o. Hwnkhe miyani salo bo 56 phaio. Hwnkhe nokno ang jeta ri tongmani abono omo khe bo phai tongo friends song. Norok chajak khe game play khaidi, chajak khe to norok norokni target bai khe nai mili thwngmano friends song. Ang house rikha hwnkhe norok ending romwi thwngdi. Hwnkhe ang house ending rikha hwnkhe norok house romwi thwngdi, abo hai rok thwngdi friends song. Jar jar common naiwi. Nokno to ang riwi tongo, nokno ang to phwnangwi tongo. Je mansa ri tongo ang ani je target o, jen phaimani friends song. Miyani salo to 5 house success hwnkhe tini ni nailainai friends song kaisa formula. 29 10 October 2024, tini wngkha Mongolbar. Hwnkhe tabuk formula nailainai friends song. Miya phaio FR o 56, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 7, 2, 2, 2, 2, friends song, 8, 9, 4, 4, 4, 7, 3, 8, 8, 0, 1, 6, 1, 7, 8, 8 ni value 3. Friends song, oro 3 nukjago, oro bo 8 nukjago, oro 1 nukjago, oro 7 nukjago. Friends song, nokno to ang formula agi bo sai tongo. Mo charta no main 1, 7, 3, 8. Mo hai no khela phainai tini salo 1, 7, 8, 3. Abo hai khela tongnai hinwi asa khaio, songkha number 1 phano tongnai, 7 phano tongnai, 8 phano tongnai, 3 phano tongnai friends song. Abo hai songkha tongnai, abono o charta no main. Miyani salo to nokno ang phunuk rikha 1 ni value 6, last o 6 kokmani. Norok ani formula nugwi norok saimankha na, 6 ending kok phaio. Friends song, mo formula ni mote hwnkhe friends song miya bo phaio. Hwnkhe bwskang khe mo formula ni mote SR o thango 7 house, 75 SR o phaio. 26 10 October 2024 ni salo. Hwnkhe friends song, tini wngkha 29 10 October 2024. Tini salo ang nokno house rinani bwkhak thangnai, ending bo rinani bwkhak thangnai friends song, ending bai house bo rinai. Friends song, ang nokno 2ta PM o nokno video tanai samani, hwnkhe network kisa problem wngo, hwnkhe aboni bagwino kisa network rok mai wngo dipor rogo khai, hwnkhe kisa somoi somoi net bo mai wng thango, aboni bagwino net je subida tongo aphuru upload ma khaio video ang. Tamo hwnlai no network kwrwini bagwi bo kisa problem. 29, 10 October 2024. House line tongmano friends song 4, 6, 8, 9, 1. Friends song 4, 6, 8, 9, 1. Friends song norok saimankha na pasta house kwlaio tini bo miyani salo bo pasta house rimani jagao ang norokno 5 bai 9 bisi wngjago important samani, 5 house phaio miyani salo 56. Epharo friends song norok to ani video nugwi tongo daily no saibo mano. Hwnkhe tini salo to nongno house pasta rikha. Ang joto ni house wngjakma khe friends song 4 by 8 house wngjago friends song. Norok game play khaidi chajak tongkhai. Hwnkhe ending line o khe single rinai. Ending line o 3, ending only. Friends song house hwnkhe nongno pasta ni bisingo 4, 6, 8, 9, 1. Friends song na hwnkhe 4 house, 6 house, 8 house, 9 house. Friends song kaham khe sirinai nongno 4, 6, 8, 9, 1. Mo tinini salo house line play wngnani chance kwbang friends song. Ang 99% no ang ani je mote khe kisa guarantee rwo friends song, 99% guarantee rwo. Hwnkhe norok sure to rimaya, not sure friends song, game wngkha not sure, kunu sure kwrwi, kunu sure bo wngya. Somoyo to biyang biyang thango friends song. Tobo ang nongno sama kha ani je mote hwnkhe 99% game play wngnani chance kwbang play wngnai hinwi ang asa khaio friends song. Shillong Tir counter 4, 6, 8, 9, 1. Oro bisingo house game play wngnai hinwi asa khaio. Hwnkhe pasta house ni bisingo nongno ang target nai rinai, only duita rinai. Hwnkhe ending khe single no rinai ang, single. House joto ni sila ang wngjakma hwnkhe 4 by 9 no wngjago friends song. 4 by 9 no house wngjago friends song. Mo friends song 4 by 9 no wngjago friends song. Ang house tini 29 10 October 2024, tini salo wngkha Mongolbar. 4 by 9 only house wngjago friends song, only, only nongno hit to play khaina bagwi 4 by 9 no ang nongno ang rikha, hit to play khairimo 4 by 9. Hwnkhe friends song, ani je important 4 by 9 jaga house hwnkhe pasta ni bisingo chai bai 4 by 9, mane Bangla bai khe 4, Ingraji bai khe 4, hwnkhe 9, mane 9 house ta, 9 house bai 4 house. 9 house bai 4 house friends song. Ani mote khe duita only no wngjago, target pasta ni bisingo. Nwngno ang mo hit o play khaidi sama se. Chajak tongkhe norok game play khai mano. Chajak khe game play khaidi friends song, 4 bai 9 no hit o play khai mano. Hwnkhe house to pasta no rw nwngno ang. 4, 6, 8, 9, 1. Hwnkhe 1, 6, 8 hwnkhe mo normal o thwng mano friends song, 6 bai 8 tei 1 kaisa, 6, 8, 1 normal play khaidi friends song. 4 bai 9 no khe hit o play khaidi friends song. Tini salo chajak khe game play khaidi. Game wngkha kunu sure kwrwi friends song. Ending hwnkhe norok only 3. Ending line only 3, single, single 3. Pura 100% riwa friends song. 3 ending tini salo game play khai mano norok. 100% ang guarantee rwo. Hwnkhe not sure, haiphano 100% ani mote khai. 3 ending tini salo phainani bohut chance kwbang, 100% ani je important wngjakmani khai. Hit o rw nwngno ang friends song 3 ending only single 100% not sure. Friends song not sure, haiphano 3 ending tini salo norok hit o play khaidi, chajak tongkhe hit o play khaidi, nwngno ang bar bar sao. 3 ending. Friends song 3 ending. Hit o play khai mano norok 100% not sure. Tamo hwnba not sure hwnmani matlab, ma kunu guarantee rimaya norok game wngkha kunu keboni kunu saimaya. Haiphano 3 ending tini salo phainai no hwnwi ang asa khaio, norok game play khai mano 3 ending single ending line o. Friends song aswk jotoni sao, friends song bar bar ang sao 3 ending tini salo chance kwbang. Norok chajak khe game play khaidi. 3 ending o ang guti rwano nwngno friends song. Guti kisa ri rina 93, 63, 43, 13, 23, friends song. 73, only soita, 93, 13, 23, 63, 43, 73. Only guti soita, friends song. Oroni bisingo joto hit play khaina hwnkhe nwngno ang sana. 43 bai 93, 63. Mo khe hit o play khaidi. Friends song, 43, 93, 63, 3 ending o. Friends song norok sai mankha tini video tini bobo hai khe ang target rikha, norok tei chajak tongkhe norok game play khai mano. Hwnkhe 3 ending to only single no rwo, ani je wngjakmani single, single 3 ending, friends song 3 ending, friends song. Tini wngkha 29, 10 October 2024 ni salo. 3 ending norok play khai mano, tini salo hit o play khai mano ending line o. Friends song, hwnkhe house to nwngno ang saka only pasta, pasta ni bisingo Abo hwnkhe 46891. Friends song, mo khe house line friends song. 46891. Oro bisingo jotono important tongo friends song, 4 by 9 house only. Friends song, norok tini ni salo norok thwngnani muchung tongkha khe norok game play khaimano tini salo. House pasta ni bisingo 4 by 9 no ang target rikha, hwnkhe norok tai khe 6, 8, hwnkhe 1 hwnkhe normal play khaidi, 4 by 9 no hwnkhe hit o play khaimano, ending line o hwnkhe norok 3 ending no hit o play khaimano tini salo, phainani bahut chance kwbang 3 ending. Hwnkhe haino haino tini salo haino hai successful nugwi manang ani channel bwkhak twi tei norok bo successful wngwi norok success wngnani wngthok norok tini salo norok success guti house ending abo hai rok norok guti thepai thwngmano. House yakhai ending line no norok tini salo success guti, bo guti phano play wngnani chance tongo. House phano wngnani chance tongo, ending line bo norok tini salo haino hai success manani wngthok. Friends song, tini jotoi aswk jotoi no, tini jotoi hambai nono ang haino hai nono ang koijago ani video no kwtal khe nugwi tongkhe subscribe khai rwdi friends song, subscribe khai rwdi friends song, like, share khai rwdi friends song, comments khaidi friends song, norok bobo hai wngjak comments khaidi friends song. Norok ta doubt tongkha hwnkhe friends song, doubt tongkha hwnkhe friends song norok comments khaimano tini ni salo friends song, comments khaimano friends song. Nangma 2 PM o video upload khainani samani net ni problem wngwi thango friends song, network disturb wngo problem. Friends song, norok tini salo norok haino hai house o yakhai ending line no phano norok success nugwi manai friends song tini salo. House o yakhai ending o, house yakhai ending o norok success nugwi manai friends song. Tai norokni mote norokni common bai jar jar common bai jan jani target bai bo norok guti thepai tong thwngmano. Norok thepai thwngmano nokni guti tongkhai norokni common tongkhe nokni bai jan jani thepaiwi norok oro ani video target ni bisingtwi norok chajak tongkhe game play khaimano friends song, abo nokno ang koio. Tini salo norok house bai ending mana nungthok, success no nungthok friends song, abono nokno se jotino tini jotoi hambai. Tei next video malaini friends song. Jara game norok tini salo play result mankha hwnkhe norok comment khaidi friends song. Sabo sabo bobo hai khe tamo wngkha problem, jar jar mote problem norok sahordi friends song. Hwnkhe se ang norokno ang teibo target nainani, target nai rinani bagwi next ni dino. Friends song, tini joto aswkno hambai.